Ini saya tadi menerima laporan. Nah, begitu. Ada sang perempuan. Perempuan nggak usah pakai sang. Ada perempuan, sangnya buang. Lo ngomong. Maaf ya, lu udah budak darah tinggi lo. Ngomong-ngomong, lu ngomongnya. Aduh. Jadi begini, Li. Ini, nah, ini Ansip. Bener-bener lu pinter banget usaha lu. Laporan, bukan usaha. Bengkel juga, ngamen juga. Hebat anak. Laporan, laporan. Lu dia mah gua ganting lo. Emang giat juga mencarinya. Laporan. Mama Mamat kawin lagi. Pokoknya Mamat nggak mau nih bapak tiri. Yang bukan weh. Ada cari. Kawin mau. Oh, Bu. Nih, PT denger tuh. Buat apaan sih? Ya, kasihan dia. Kita bantu, kita sebagaimana ini. Pokoknya urusin nih. Mamat nggak mau. Tenang, tenang, tenang. Tenang. Rugiin lu ah. Apaan sih? Saya lagi laporan nih tuh. Emaknya dia mau kawin, jangan laki saya nih. Ponakan gua nangis gua kasih duit. Nih, balik gocap. Bukan. Laporan, laporan. Itu laporan dia itu. Di jalanan ya. Di jalanan tuh ada di Pasar Rebo. Tiap ini dikasih cepet juga mau. Bukan urusan PT, bukan. Ini Mamat mau kawin lagi. Oh. Pokoknya Mamat nggak mau punya bapak tiri. Tolong urusin sekarang. Ini nih orangnya nih. Lu lihat lurah ada nggak? Lu gua belum dikasih belum tahu bagi duit sama lurah gua. Saya laporan tadi sama Pak RT. Iya. Laki saya tuh kagak pulang. Katanya dengar-dengar dia mau kawin lagi sama perempuan sini. Nah itu saya lagi nyari. Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk. Mana bangkunya? Diri, diri. Lu diri sama duduk sama aja tingginya sih lo. Gua Sebentar Bu ya. Sebentar. Coba bicaranya yang tenang, sehingga prosesnya gampang disusun. Tangan gua kecek, tangan gua kecek. Tangan gua kecek, tangan gua kecek. Gimana sih ya? Aduh, tangan Ngagetin aja. Lagi balik ngomong lu sih lu. Lu sih tadi di sini lu. Sebentar Bu. Ah, Bu, nama suaminya siapa Bu? Sabeni. Sabeni. Di mana-mana ada orang ngetek tangan sebelah ya? Sabeni. Oh, Lu kayak ayam atolin padi sih lu. Orangnya umur berapa Bu? Umur 50 lebih deh. Dia sebagai pengusaha apa? Bandar sayur. Bandar sayur. Benih apa ini? Sebenih. Bukannya benih. Walau benih, dulu benih. Benih kalau nggak salah kalau namanya benih bebijian. Benih, benih. Ya, Pak. Benih bebijian. Enggak. Anak ikan lele. Benih anak ikan lele. Gimana sih? Ini laporan batal bahannya nih. Anaknya banyak tuh orang. Anaknya Kagak banyak. pulang-pulang. Sabeni. Iya, laki ibu kan Sabeni namanya, Bu. Semian. Saya sebenarnya udah dengar bahwa nama laki ibu namanya Sabeni, ya dulunya ngebeca, dulu nih. Lantas sekarang katanya dagang sayuran di pasar induk. Iya, bandar sayur. Palanya botak. Hah? Di warga ini jangan bilang mama laki ibu ya, jangan so gede. Kalau datang kemari harus laporan. Dia keluarga di sini, rumah di sini kok nggak laporan kepada RT. Dia nggak apa-apa Itu RT. kayak apa lakinya? Orangnya? Ini palanya botak. Tuh, pasti dia deh tuh Pak Ansip. Siapa? Palanya botak. Itu laki saya Pak Sabeni. Tapi nunjuknya jangan kemari dong. Kemana? Sana. Sabeni berkepala botak. Warna badannya Bu, sawo matang apa sawo busuk? Ada orang, Bu, ada orang yang palanya kayak si Kuro, kayak tukang sayuran. Palanya botak, Nah, ini suka apa ini? jalan sama si Kuro. Iya. Pokoknya palanya Mirip sama Pala Bang Kuro. Cuma udah berapa malam dia sering datang ke rumah lu. Gua katanya nih, ada yang laporan. Benar. Jujur. Dia mau kawin sama lo. Oh, ini mau kawin. Nya dia kesana nya. Kelihatannya dia ada hasrat sama emaknya tuh, sama Nori, sama neneknya dia nih. Sama nenek lo juga. Heeh. Kelewatan. Situ ada janda berdua. Janda nggak ya kalau emaknya dia mah belum cerai, lakinya belum cerai. Ya, jadi kompor di sini sih. Jadi betul, ini laporan harus jelas ya. Apabila terjadi di sana, gue datang sana. Bukan, lu harus tanggung jawab. Iya. Bener. Ini Pansip. Betul. Benar. Mat, kuping lu tekep petasan bedung. Empuk. Ah, ayo, ibu kita berangkat ke sana. Ayo. Benar ya? Iya, benar. Orang. Lihat sana. Jatuh nih. Jatuh nih. Waduh. Pada kumpul, Bu. Pak, ada tamu nih. Ini Pak RT saya. Oh iya. Saya RT. Keamanannya. Oh iya. Cepet. Iya. Mau Belum makan. makan kali Pak Hansipnya nih. Kenapa, Pak? Belum makan kali ya? Oh, udah. Enggak, tangan saya terlepas aja. Bentar. Biasa aja. Silakan Pak RT. Ini ngomong pada kumpul nih. Iya Pak RT. Kita RT-nya nggak diundang-undang. Baru mau bilangin Pak RT. Maksud saya ini mau perkawinan anak saya sama ini. Oh, emang belum sunat? Siapa yang belum sunat? Menyunatin. Bukan itu. Nah, biar ingat aku disuruh sama orang lah. Bilangin Bang Sip ini mau jadi sama saya sama anak saya nih. Mau kawin? Mau kawin. Saya dengar kabar tiap hari katanya ada yang ngomong ada yang mau kawin di sini. Iya, RT ini dia orangnya. Kok nggak lapor sama RT? Belum kan baru mau pikiran ntar. Ya maksudnya. Oh, aman, sip. Lu lapor sama lu? Ibu ngomong apa sih? Ngomong apa? Ini yang mau kawin Sabeni, bandar sayur dari Pasar Induk. Oh, Pak Sebeni ini. Iya. Kalau ini siapa? Ini saya suka ngambil sayuran sama dia. Oh, ini apanya? Bagus, Pak Langganan. Apa lu, Rok? Langganan. Oh, saudara. Pantes ya kayak gerame pada botak. Pala bisa kayak lapangan badminton begini nih ya. Jadi kalau orang tua memang begini juga. Iya. Dulu kan tempat main bola di sini. Mirip ya. Sekarang ini selesaikan aja dulu yang diperintah sama yang tadi. Apa sih? Dia laporan sama kita, apa katanya itu? Ini apa? Yang tadi laporan. Yang di mana? Yang tadi yang tadi datengin. Dia mau pagi nikahnya. Dia mau katanya nikah, yang laporan. Yang tadi anak perempuan? Ini barang berantem belum mau gue nih coba. Iya itu, makanya tanya dia tuh apa bener di sini. Ini orangnya. Ini saya tadi menerima laporan Nah, begitu. ada sang perempuan. Perempuan mah nggak usah pakai sang. Ada perempuan, sangnya buang. Lo ngomong. Gimana Pak RT ya Pak? Maaf ya, lu udah nyebutnya darah tinggi lu. Lu ngomongnya lu ngomongnya salah mulu sih. Ngatur gua sih lo. Ini ada perempuan yang datang ke kantor kelurahan, ke kantor RT, melaporkan mengenai persoalan ada perkawinan Ya, di lama kampung. banget ngomongnya. Ada orang laporan ke saya, katanya ada orang menikah di sini. Orang ini. Iya tuh laki gatel tuh. Ini bukan orang ini. Tuh. Iya benar nih dia nih Pak RT nih. Ini. Laki saya. Ya apaan lu datang-datang nunjuk-nunjuk di sini? Enak aja. Laki gue. Lu mau apain laki gue di sini? Dia Tanya dulu dong. Dulu, dulu, jangan. Tanya apa orang apa? Dia. Dulu, buset deh gue RT ini kan. Gue mau orang assalamualaikum gak? Gak pakai assalamualaikum gak ada. Pokoknya RT gue udah lapor. Lu siapa? Laki gue. Nih. bilang, bini gue katanya dengan cakep-cakepan lo, katanya matanya belok, bibirnya doer, nih tembem. Kurang ajar lo pakai ngomong begitu. Ini lakinya. Laki saya, Pak, saya masih hidup. Dia mau kawin lagi berapa kali lagi dia mau kawin? Apaan masih hidup? Ibu dibilang udah mati. Ketiban truk satu tomat. Ketiban tomat satu truk. Sekali lagi salah gue pacok lo. Ini Pak yang laporan ke RT nih. Iya Pak, saya lagi pusing nih Pak. Ini bener bininya, hah? Bener? Benar nggak? Bininya katanya udah mati. Bener, Ya. bener, bener. Nih, siapa yang ngabrok-ngabrokin sama perempuan ini pada nih? Nih dia orangnya nih. Hah? Lo, sama. Lo, lo, kurang ajar lo. Hah? Lo. Ini Pak begini, maaf, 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 maaf. Nih ya, maaf, maaf, maaf. Maaf, Ini Pak maaf, RT, tolong bilangin Pak RT. Ini sebenarnya mengenai mau mengadakan pernikahan juga tidak diperbolehkan dengan cara begini. Kalau mengadakan pernikahan harus lapor dengan RT. Dengar. RT ini dianggap apa? Ngerti? Ngerti Pak RT. Ini si racunnya nih. Ini Pak RT memang saya lagi apes aja Pak RT ini. Maksud lu apa, apa sebenarnya? Ya lagi apes nih, lagi hari sial. Udah ketahuan apes, gue garot lo. Tenang dulu Pak Hengki. Rusak kamu bengek lo. Pak RT, maaf. Belum mau nikah saya, Pak Iya, RT. Emang belum. mau nikah saya laporan. Tapi belum, baru datang ngomong aja. Baru Saya datang. udah tahu dan dengar kabar bahwa dia istrinya bukan satu. Iya. Mana tahu, kita Bener, tidak berapa tahu. isinya? Saya yang nomor 1 yang tinggal sini Pak RT. Terus? Yang nomor 2 di Kampung Duri. Yang tiga? Nomor 3 tuh lagi di Bogor. Tuh, dengar tuh. Lah, Kepo, bener lu masih ya. mau sama dia. Udah yang keempat gua masih mau. Siapa yang kepengenan orang dia ngaku duda sih? Apa lu dempet-dempetan begitu? Siapa yang dapat dia nih yang dempet nih, Mak? Mak yang gatel. Gua mau nggak mau sama dia. Katanya bininya mati. Iya. Pulang-pulang kagak dikarungin. Ya ampun. Lagi hidupnya katanya milik rezekinya kagak ada lu. Biarin kagak apa-apa. Gua cari sendiri. Pantesan kalau malam kalau berdua jalan berdua sama dia ini. Oh, ini kurang ajar nih atuh nih. Ini objeknya dia meleduk nih bukan ini nih. Objek meleduk emang jual tanah. Ibu dikata apa sama dia? Katanya mau kawin sama dia, katanya dia nggak ada bininya. Wah berarti dia yang kurang ajar ini. Ya dia emang nih racunnya. Udah apain kek? Lu, kurang ajar bener lu, ngomongin gue lu. Ampun, ampun. Ngomong-ngomong gue janda, udah Iya. nggak laku. Lu aja udah kurang banyak bini. Botak, pulang lo. Pulang. Ah, sekarang begini Pak, maaf nih ya. Iya Pak RT. Lebih baik kita mengadakan musyawarah di kantor kelurahan di kantor saya. Ya enggak? Jangan di sini. Nggak usah. Dia ke kantor kelurahan, lu gua kecapin. Pak, kita nggak enak umpamanya kalau ini ada yang Lagi saya tahu. kagak senang Pak RT dimaki-maki orang. Ayo, ayo, Iya. Hah? Makasih Pak RT. ayo. Nggak usah ngebet-ngebet. Ngapain lagi ah? Lagi gua mau ngapain ikut lu? Ya udah, sono. Udah, udah. Tau malu lu datang kemari-mari lu. Ayo lo, keluar. Lu Siapa pergi lah? dicak di sini lo. Ya kacau lo. Pala kayak talas lo. Ini juga nih yang ini. Konyol sih lu. Ngadu-ngadu bikin malu orang tua aja lu. Ini kata apa lu? Ngadu-ngadu. Makanya nenek jangan nyosor aja. Nyosor sama gue. Gitu. Untung ada Mamat. Lu ngadu di mana lu? Ketemu di mana sama tuh orang? Siapa? Itu kelurahan. Di kelurahan. Heeh. Lu ngomongnya apa? Ngomong tuh ini. Lu kalau bisa ngomong lu, ketiban truk satu tomat. Ngomong gugup lu nganter-nganterin orang lu. Tuh cucu disayang-sayang begitu bisanya tuh. Tapi akhirnya, Timbang-timbang deh gendong-gendong situ nyanyiin. Akhirnya kalau kagak ada dia kita ke belangsa. Belangsa. Coba kawin lagi di madu banyak begitu. Enak.